أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درس ما قرآن الكريم سورة عباسة. دستپێک سورة عباسة. آيات كي حياة دها تفسير كشاف تفسير إمام الزمخشري. سورة عبسة سورة مكية 41 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. أمدن ری خود ترش کر، مورال خود نخوش کر و بر خود لباخست. چه چاق انجاءه الاعما وقتا آکو ای عما هات جمع. و ما یدریک ما چه زانی لعله یزکا دبکو او نه تمیز بکه، تمیز ببه. او یذکر یا درس بگره گوتنه ده و فتنفعه الذکر و گوتنه تا وعظه تا لی فایده بدنه. اما من استغنا جا اوی که خو احتیاجی خو نابینه بده، یعنی خوشته غنی دیره، احتیاجی خو نابینه بده، فانت له تصدع تو ilgilenmişi بوید ببر خو بویدا دکی آزده بوی را مشغول دبی. و ما علیک الا یزکا نینه لسرتت sorumluluk ki tu neştara eğer ku ew teskiya xwe neke, xwe temiz neke, xwe paqij neke, terka kufra xwe neke, a tu ewekî li ser te tine tu ne meşgûlê ji wî. Ve emma men caeke yes'a ji ewê ku bi ecele bi meşê hat bi bal te va, fe ente anhu telehha te جوی بر خل باخست. معلوم؟ سيدات آيات هنك اسمه هو يخشى. ها فأما من جاءك يسعى وهو يخشى وأو وهو يخشى فأنت عنه تلهى. وهو يخشى وأو الترستية هذا أنا يخشى الله ياج صناديد قريشية الترستية یا جبر که عما بو دهات بريدا تشكي بكما بلقتب بقلبه جويد الترسية اونا رامن هات جمته وفأنت عنه جوي لباقس. معلوم؟ عبد الله بن أم مكتوم كنت جم رسول الله صلى الله عليه وسلم وسبب النزول في آيات هاني هاتنا عبد الله بن أم مكتوم كنت جم رسول الله وأوجب صناديد قريشية را مشغول بيا رسول الله ام آيات دوي وارد دا نازل بيا. أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن أم مكتوم عبد الله بن أم مكتوم هات جم رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا إمام الزمخشري دبي وأم مكتومين أم أبيه دبي أم مكتوم بيراوية نادياوية أو تيبي دبني لا أوت كاعتراض كا دبي ابن عبد البارجي دبي ابن أم مكتوم دي عبد الله بخيا أنا بيراوية. واسمه اسم ابن أم مكتوم عبد الله بن شريح بن مالك بن ربيعة الفهري. أي قبيلة بني عامر يعني. Ji Qureyşiyan. Ata Abdullah ve indehu senadidu Qureyşin. Abdullah hat û li cem Resulullah sallallahu aleyh ve sellem jî ku bi tabîra me em dibên giregirê Qureyşiya hebûn. Ew jî ku kî bûn? Utbe ve Şeybeto îbna Rabîe, Utbe û Şeybe îbnî Rabîe, Ebû Cehl bin Hişam, Ebas bin Ebdilmuttelib, Umeyye bin Xelef wel Welîd bin Muxîre, avana li cem Resulullah bûn, yed'ûhum îlel îslamî. Resulullah dawete wan dawetê bi bal îslamê va dikir. Evet. Û recae en yuslime bi îslamihim geyruhum. Yanî Resulullah umûda ku van giregira gava ku misliman bibin bi îslama wan ê hinkê din jî vanê ku tabi'ê vana ne, vana mezinê qebîla bûn, vana gava ku misliman bibin ê qebîlê wan jî ê ku pêgirtiyê wan in ê ew jî misliman bibin Resulullah wê umûdê dikir hinkî zêde bi wan ra meşxûl bû Resulullah sallallahu aleyh ve sellem. Feqale, Ebdullah hat û got, Ya Resûlallah, eqri'nî we ellimnî mimma ellemekallah. Bixweyne ji ma û ew tiştê ku Xweda bi te daye zanîn bi min bide zanînê ya Resûlallah. We kerrere zalike, Ebdullah tekrar kir vê gotina xwe, wehuwe la ye'lemu teşagulehu bilqewmî. Yanî Ebdullah ji ber ku ema bû ne nizanbû ku Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem meşgûlê bi wanê hinda xwe re ye ew ê ku li dora Resûlullah bûn wan Qureyşiyan. Fekerihe Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem qet'ehu likelamihi. Îca Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem aciz bû hînkî ku Ebdullah gotinê Resûlullah dibirî. Di arê de ku wî bi wan Qureyşiya re xeber dida, Ebdullah jî eqrînî we ellimnî mimma ellemekallah ku digot, Resûlullah hînkî aciz bû bi gotina Ebdullah ku gotinê Resûlullah dibirî. We ebese rûyê xwe tirş kir we e'rede enhu berê xwe ji Ebdullah li ba xist, fenezelet. Û ev ayeta hanê nazil bû. Ayşa piştê vê ayet nuzûla vê ayetê fekane Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem yukrimuhu Resûlullah îkram dikir dikir ji Ebdullah bin Ummî Mektûm re ve yeqûlu îza ra'ahu wexta ku Resûlullah wî didî Resûlullah digo merheben bimen atebenî fîhî Rabbî. Merheba ji wî kesê ku di heqê wî de Xweda îtab li min kiriye, bi vê tabîra hanê merheba dida Abdullah bin Umm Mektûm Resûlullah. Ve yeqûlu lehu hel leke min hacetin, ya Abdullah îhtiyacikî te heye tune ye Resûlullah dipirsî. Ve istexlefehu alel medîneti merreteyni, Û Resûlullah du cara Ebdullah bin Ummî Mektûm kiriye xelîfê xwe wexta derketiye herbê wî li Medînê kiriye görevlî. Ve qale Enes, Re'eytuhu yewmel Qadisiyeti, Roja Qadisiyê ku di dunema Hezretî Umer de herba ku bi ewê re çê dibe, Enes bin Malik dibê min wî dî û eleyhî der'un û zirxekî lê bû we lehu rayetun sewdaun û hebkî sancaxekî reş di destê wî de bû. Yanî digel wî halê xwe dime Ebdullah bin Umm Mektûm çiye herbê jî. Ve quri'e Ebbese bit-teşdîdî lil-mubalexetî. Şeddê jî hatiye xwendin ji bo mubalexê yanî weka bibêje pir rûyê xwe tirş kir. Ve nehwuhu kellehe fî kelehe. Kelehe jî eyn bi mena rû tirşkirin, moralê xwe xirakirin e. Ji gava ku bi şeddê were. Em bên kesreta herfa dîlaletê ser kesreta manayê dikin. Belê. Yanî diha zêde moralê xwe nexweş e. Ebese ve tewella en caehul e'ma. Ev en caehul e'ma mensûbun bi tewella ew bi ebese ala îxtilafil mezhebeynî. Ji bavê tenazu'ê ye ku li cem Kofiya û li cem Besriya hinkî dibê yek ji wan dibê amilê nêz tê de emel dike, hinkî dibên amilê ewil tê de emel dike. Yanî li gora her diya ev encaehu ya mensûbê bi ebesê ye ya bi tewellayê. Ve manahu ebese, moralê xwe nexweş kir, rûyê xwe tirş kir, li en caehu'l e'ma, ji bo ku hate cemê ew însanê e'ma, ema. Ew e'rede li zalike ya berê xwe ji bo hatina wî berê xwe li ba. Ve kurî e. Ve bi tefsîla dibê Seyda? Çawa Seyda? Dibê ebese li en caehu ew e'rede li en caehu. Yanî îşaret dike kî bavê tenazu'ê ye, li gorî hinka en caehu mef'ûlê fêla ewil e, li gorî hinka mef'ûlê fêla sanî ye ku e'rede yanî tewella e'rede. Bele. Ve quri'e en caehu bi hemzeteyni hatiye xwendin bi du hemza ve bi elîfin beynehuma a en caehu hatiye xwendin ve wuqife ala ebese ve tewella li ser ebese ve tewella weqif jî hatiye kirin. Yanî eger ku em bi e en caehu ya bi an a en caehu bixweynin weqif tê kirin. Yanî sida wexta ku tu bi du hemza bixweyî, hemzayê îstîfamê dike lazimê xwe ji maqeblê xwe re kesimîşkirî. Gere sedaret jê re hebe. Sedaret jê re hebe ku ve wuqife ala ebese ve tewella thumma ibtudiye. Yanî eger ku em bibêjin e en caehu ya em bibêjin a en caehu ye, wê çaxê li ser ebese ve tewella em ê weqif bikin, sümme ibtudiye. Paşê em ê dest bi hemza îstîfamê bikin, çunkî hevza hemza îstîfamê sedaretê dixwaze, gere îbtîda pê were kirin. Ala mana e li en caehul e'ma. Yanî ji bo ku hate cemê ê e'ma berê xwe li ba xist. Ebese ve tewella. Fe'ale zalike î te serê çi ne? Ha fe'ale zalike înkaren aleyhî. Yanî fe'al fe'ale zalike ku ebese ve tewella ye. Elî Elî en cae'l e'ma fe'ale zalike. Qey ji bona wî vî tiştî kir. Înkaren aleyhî, înkaren alel e'ma yanî ya. Înkaren aleyhî nîne. Ê. Yanî fe'ale zalike yanî ebese ve tewella înkaren ala ala men cae yanî alel Abdullah ala Alel e'ma. Alel e'ma. Alel e'ma ye, demîra elî racê ber e'ma ye be. Tamam. Ve ruwiye ennehu ma ebese ba'deha fî wechî feqîrîn qettu. Di piştê vê meselê û nuzûla vê ayetê de Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem di wechê ti feqîrekî de moralê xwe nexweş nekiriye, rûyê xwe tirş nekiriye. Ê hema yanî qey qey Pêxember berê berê rûyê xwe li li ser feqîra tirş dikir. Nizam evê rîwayet. Min yaziya te xwend tam ez hatim ser viya û te tesîr kir. Ewê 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 vê we rûye xweş nîna. Yanî Pêxember selam. Ha. Ewê yaziya wî muxalifê Quranê. Te çiqa xweş divê. Ez zonan ez ji vê dera re divêm vê dera re. Ana ku Pêxember selam demekî ji feqîra re rûyê xwe tirş dikir. Ama piştî ebese êdî rûyê xwe tirş nedikir. Xweş e wisa. Tek olayî çêdiye, tek olayî. Başka tiştî tune ye, tek olayî. Ê ama. Wê mesxeleta Resûlullah da, wê îlgî û eleqa wî ya bi wan re û Ebdullah jî hat û. Xeber da, xeberdana Resûlullah kesmîş kir hinkî moralê Resûlullah nexweş bû ema piştî wî de Resûlullah qet vî îşê anê êdî lê çêne. Bele. Olay carkî çêbûye derca çênebît. He. Wela tesadda li xeniyyin û Resûlullah zêde îlgî û eleqekî jî bi zengînkî re nekir piştê vê hêka. Ve fil îxbarî amma ferate minhu ebese ve tewella îxbar e. Tiştê ku çêbiye ji Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem re û summel îxbalu aleyhi bil xîtabî. Ve fil îxbalî îxbarî summel îxbalî jî. E. Summel îxbalî aleyhi bil xîtabî û piştê vegera ayetê ku ez yanîş kim deqekî. Yani ve fil îxbarî ku gotiye ebese. Ve ma yudrîke ji îxbarê hat bi bal xîtabê ve ayet a ev ya delî Evet. Delîlun ala ziyadetil înkarî. Ala ziyadetil înkarî yanî ku Xweda jî zêde îtab kiriye ew ya. Bele. Yani dijdîne aha. Zemaxşerî dijdîne. Xwedê jê razî be. Îja benzetme dike ke men yeşku îlen nasî canîyen cena aleyhî. Weka ku însanekî di nav însana da behsa yekê ku zirarkî dabê û viya behsa wî bike, şikayeta wî bike bi bal însana va bije filan kesê ewiha ewiha zirar daye min. Û summe yeqbelu alel canî îza hemma fî şikayetî muwacihen lehu bittewbîxî we îlzamil huccetî. Û paşê jî berê xwe bide ser wî yê ku zirar da yekê, wexta ku tam awa di şikayetê de em bêjin tam sinêr girt û bi sinêr got, berê xwe bide canî û wî azarlamîş bike û ji bo ku delîla xwe tam li serê carî bike, awa daha zêde îtab lê bike. Ev ya jî benzerê vî tiştê hanê ye Îmam dibêje. Ev ya delîla ku ji xeybetê bi bal xîtabê ve, ev ya eynî benzerê vî ya ye. Yanî berê ji însanê re bibêje bi min ewha kir, ewha kir, ewha kir û berê xwe bide wî jî bije te ewha kir, te ewha kir. Ve fî zikril e'ma nehwun min zalike. Îja di mesela ayetê de jî tişkî benzerê viya heye. Keennehu yeqûlu qed Yanî Xweda di vî de zikrul e'mayê de de jî Xweda negotiye filan kes gotiye e'ma. Yanî ku daha evî meriva daha jî yanî bi nav negotiye daha mexdûr e dê. Xweda mexdûriyeta wî belî kiriye. Yanî weka ku ji çawa ji xayîbê tişe bal xeybetê va, ji zikra Îbnû Mektûm jî gotiye zikr Navî e'ma. negotiye gotiye enca ev li e'ma, ev yanî ke jî daha ziyada di mexdûriyeta vî merivî de yanî ku mexdûr e. Belkî haya wî ku tu wan re meşxûlî nedîtiye haya wî jê tune ew jî bi te re xeber dide. Çawa di berê xwe jê dibêje? Yanî ebese ve tewella en ca'ehu l-a'ma îxbar bû û ku got we ma yudrîke bû xîtab di vir de ew heye. Daha zêde îtab heye. Ew yek, ew yek û îca û en ca'ehu l-a'ma negote en ca'e Îbn Umm Mektûm. Navê wî negotiye e'ma gotiye ew jî ayrî îltîfatekî ye ya. Yanî weka ku ji ber ema bû weka ji ber ku ema bû loma tewella û Hayır, ebese ku çêbû. ema bû gere te diha îlgî nîşan bida. Te berê xwe jê nefetlanda. Eh. Ew jî ew. Keennehu yeqûl her wekî Xweda awha dibe. Qed isteheqe indehu l-ebûse qed isteheqe indehu l-ebûsu wel-i'radu li'ennehu e'ma. Yani ji bo ku müsteheqê rûtirşkirin û berlibaxistinê biye ji bo ku ema biye loma. Yani wek ema bû loma te rûyê xwe lê tirş kir û berê xwe lê baxist. Halbuki ve kane yecibu en yezidehu li amahu taattufen ve teraufen ve teqriben ve terhiben. Halbuki wacib bû te diha zêde ji bo ku hafiz bû, ji bo ku pêşber xwe nedidî, kî li cem te bû nizam bû, diha bi şefqet, diha bi merhemet, diha te wî nêz bikira, te wî merheba bikira, ev tişt wacib bûn yanî diha dikirin îcab dikirin van tişta û digel ku van tişta te nekir, te rûyê xwe tirş kir berê xwe li baxist. وَلَقَدْ تَأَدَّبَ النَّاسُ muheqeq edeb girtine insana bi edeba Xweda fî haza te'dîben hesene insana diviya Te'eddüben hesene. Te'eddüben hesene insana a ji vê mesela hanê ji edeba ku Xweda daye ji edebkî xweşik girtin. Feqet rûya Yani Xaliqê me ev ya min dî Seyda min dî elcîkî girew dikir li memleketkî ne li Diyarbekir. Yekî kor seqetê xwe bidî tana yanî ji memleketê wan diketin bin çengê wî, wî digerandin, pê re xeber didan, çay didanê, pê re eleqedar dikirin, îlgî didan nîşan didanê. Wekî min got ev ya û çima wiha dikin yanî li xweşa min jî hat got qardeş got evana însanê bê ew kin yanî umîdsiz in ji bûna ku fam bikin ku bê eleqedar nin însan ji wan hez dike û dilê wan di heyatê de çê bibe ji heyatê kusmîş nebin û zirarkî nedine xwe. Dilê xwe dilê xwe bi halê xwe neşewitînin ku em ewan e kes me re eleqe nake. Belê. Îca we me got rûyî an Sufyan Sewrî rehîme meclisî umera di meclisa Sufyan Sewrî de feqîr Enne el-fuqara kanu fi meclisi umera. Di meclisa Sufyanê kanu fi meclisî umera. Yani îlgî û eleqa amira didîtin feqîra di meclisa Sufyanê Sewrî de. Ve ma yudrîke leallehu. Ev ku dibê rûbiye an Sufyanê Sewrî rahimahullah riwayet jê ku riwayet jê ew nabê ku Sufyan awa kiriye. He? Yoksa jê riwayeta jê kiriye ku ennel fuqara kanu fi meclisî ecêba di meclisa pêxember de umara ye. Ya di meclisa Sufyan de umara ye. Meclisa Sufyan de Seyda. Sufyanê Sewrî ye yanî behsa Sufyanê Sewrî dikin dibin di meclisa wî de feqîr wek umera hebû. Erê wisa ye. Erê wisa ye. وما يدريك أي وأي شيء يجعلك داريا بحال هذا الأعمى. شيء كنت دك خوي إدراك دحق في بحال في عماي هاني. لعله يزكى أي يتطهر بما يتلقن من الشرائع من بعض أوضار الاسم. Adbe ku xwe paqij bibe, temîz bibe, bi ew tiştê ku were telqînkirin li serê ji tiştê şerîetê de were temîzkirin min ba'dî ewdaril îsmî ji hinekî qirêjê gunaha û xwe paqij bike û xwe temîz bike. Ew yezekkeru ey ew yette'izu ya jî ders bigire, waz bigire ji gotinê te jê re û fetenfe'ehu zikrake wazê te fayde bidinêkî. Ey mew'izetuke. Ve tekûnu bibe vî waza te lehu jê re lutfen fî ba'dî ta'atî. Bibe lutfekî ku di hinekî taeta da. Bibe lutf jê re weka îtaeta pê bi van we'zê te bike. Wel me'na enneke la tedrî ma huwe muteraqqebun minhu min tezekkîn ew tezekkurî. Tu nizanî ma huwe muteraqqebun minhu yanî ew tiştê ku bibe fayde jê re. Ji. Tiştê ku jê tê beklemîşkirinê Seyda. He, yanî tu nizanî ê çawa be ji tiştê ku jê tê beklemîşkirinê, yanî ê ji çi fayde bibîne ji tethîra xwe, paqijkirina nefsa xwe, ew tezekkurîn ya ji girtina dersê ji te. Welew dereyte, eger ku te zaniba ê çawa bibe, lema ferete zalîke mînke, viya ji te çênedibû, te rûyê xwe tirş nedikir, berê xwe jê li ba nedixist. Weqîle ed-demîru fî leallehu lil-kafirîn. Hineka jî gotiye ev demîra leallehu raci'ê bi bal kafira va ye. Yanî. Enneke tema'te fî en yetezekka bil-îslamî, Te tam dikir, te dixwest ku paqij bibin bi îslamê. Ew yetezekkere. En yetezekka kafir tezekî bike bi îslam. E. Ew yetezekkere ya ji bo ku we'z bigire, ders bigire. Feteqerrebehu zikra îla qebûlil heqqî, yanî goyê xwe bide te û vê godayîna wî ya te wî nêzîk bike bi bal qebûlkirina heqqiyê ve belkî heqqiyê qebûl bike. Ve ma yudrîke enne ma tema'te fîhî kaîn, yanî ka çi daye zanîn bi te ew tiştê ku tu te'm dikî tê de di wan kafira de ku ê were meydanê. Heke jî eger ku em le'ellehu demîra wî raci'ê bi bal wan kafira va bikin, kafirê va bikin, me'na ewha çê dibe. Ve quri'e tetenfe'uhu birref'i etfen 'ala yetezekkeru. Normal qiraetê me fetenfe'ehu zikra em dixweyînin. Aja hinekî jî fetenfe'uhu xwendine etfa bi ser yezekkeru ve kirine we binnesbî îja fetenfe'uhu eger ku em bixweynin cewaben li le'elle le'ellehu yetezekkeru keqewlihi feattali'u ila ilahi Musa ev ya çawa çêbû Seyda? Le'ellî ebluğu el-esbâbe feattali'u ilâ ilâhi Mûsâ le'ellî ebluğu el-esbâbe. Feattali'a ilâ ilâhi. He. Bi nesbê ye cewaba le'ellî. Ev jî fetenfe'ehu zikra ev jî bi nesbê cewaba le'ellî. Ew jî ku bi ref'ê jî em xwe ne etfa bi ser yedekkeru em. Evet. Feente lehu tesadda yanî teteerredu bil îqbalî aleyhî. Tu berê xwe tu tê erzkirin bi berdayîna Emma men îstexna, ew ya jî bêje seba. Emma men îstexna. Emma men îstexna, ew kesê ku îhtîyaciya xwe nabîne bi te, xwe ji te xenî dibîne, feente lehu tesadda. Tu bi wî re îlgî û eleqe dikî. Yanî teteerredu bîl îqbalî eleyhî, te erz dikî îqbala xwe bi bal wî ve, berdayîna xwe bi bal wî ve. Wel musadatu el muaredetu, erzbûn, ne, berdayîn. We quriye tesedda bîtteşdîdî. Bi îdgamî taî fî sadî. Tetesedda tê di sadê de merdexim. We qere'e Ebû Ce'fer tusedda bi demmî taî ey tu'erredu. Vî çaxî bi bina mechûlkî me'na çawa çêdibe? يدعوك داع إلى التصدي له من الحرص والتهالك على إسلامك. Te gazî dike, te yönlendirmiş dike tiştekî bi bal ilgî û eleqa kirina bi wan va. Ew jî çi ye? Ji hirsa te û ji zêde çaba te ya li ser îslama wan. Ku tu dixwazî Müslüman bibin, ew ê hirsa te te erz dike bi bal ilgî û eleqa wan va. Go em gotina Seydê Mela Weysî berê go ku di ew ka Sufyanê Sewrî dane ya di ewa pêxember dane? Ew esas dibe el esas fi tefsîr dibe dibe awa dibe dibe وروي أن الفقراء في مجلس الشورى كانوا أمراء. قد بعث سفيان الثوري جناقما. يعني دبك راوي حديث سفيان الثوري با. يعني Yani Süfyan-ı Sevri diyat bin. Yani Süfyan-ı Sevri ama dinen merveki dindar dinen mezina ama ev denine yani de eku evenin yani idare iktidarı idare. Yani ملوك نشونه صعبة يعني ها. شو عربية أنا. أهل التصوف في أهل أوكاز ملوك عربيين. والنفس والردك. تقل في حرصة أوتا وليس عليك بأس في ألا يتزكى بالإسلام. يعني أجرك أو بإسلام باقش نبن تزكية نبن فأو ناكن أبيس قنتي وشور من لخ كل سر تتنا إن عليك إلا البلاغ خلاص. يعني جايته تبليغ بشتى تقرب أو أو تين إيمان ناين إيمان لا بأس عليك. وأما من جاءك يسعى مجو يسرع في طلب الخير. أو يكون عجلتك تي بضل طلب خيره وهو يخشى الله وش قضاء الترسة أو يخشى الكفار يش كافرات الترسة تيكم مسلمان دبون كافرة أزيت وسقنتي الدوان مش كافرة وأذاهم في إتيانك. يخشى الكفار وأذاهم في إتيانك. يجي هاتنا جم تدش كافرة أو أزيت كافرة الترسية. وقيل جاء وليس معه قائد فهو يخشى الكبوة. هناك اش هات و کسی که دست وی بگرتا ویبان یا تنبو ج لقتاندن ج لیکتنا لجیکی بقلبه جوید الترسية. فأنت عنه تلهى تتشاغل. تجي مشغول دبو يعني تبري خوب حالي ويدا نذكر تبوكي دن مشغول دبو. من لها عنه والتها وتلهى معناه وان يعني مشغول جيبو يعني بويرا نابو وكي دن مشغول بو بيارا يجيو على قناك. وقرأ طلحة بن مصرف تتلهى تتلهى تلهى أو تتلهى. يعني أويا يعني تكثر يتكسر تتكسر تتهلى يتلهى بتتلهى ولا يتلهى يتلهان يتلهى تتلهى. يعني أول ماضي تلهى ماضي وتتلهى مضارع. Erê Seyda. Bele. Ve qera Ebu Cafer Fulehha. İja bi bina mechûlkî xwendiye ey yulhîke şe'nu sadai sanadî. Sanadîdî. Yanî ew hal û ehwalê wan sanadî da te meşgûl kirin ji Abdullah bin Ümmî Mektûm. Fe in qulte. Ewa Mela Receb ewa ewil ew tak yê çiya hespê ew jî mudari'a ne madiye. Belê. Deme enkî bi her du tê enkî bi têkî. Telehat yanî herê di caiz e ya têkî here hespê têkî dimîne. Belê. Ji ewa ewil bêt yanî têkî çiya hespê ewa du her du tê jî hene yanî. Yani hinkî qura'a Ne madiye. Têkî xwendiye hinkî qura'a bi her du tê. Madî nine yani. فإن قلت قوله فأنت له تصدى فأنت عنه تلهى كأن فيه اختصاصا. Her wekî dinya da xusûsiyet heye ewsa tê fehmê eger ku tu bibêjî qultu ez ê bibêjim. Naam. Naam. اختصاص هي خصوصيات هي دبرده ومعناه إنكار التصدي والتلهي عليه يعني جرتا أو أي مثلك أي وقت أسألك يا رسول الله خصوصا لا ينبغي له أن يتصدى للغني ويتلهى عن الفقير خصوصا أي وقت نلايقة يعني ياقشمش نابه جوان را ku ilgî û eleqa zêde bi zengînê re bikin û berê xwe ji feqîrê li baxin ne layiq e yaqişmiş nabe. Esabekum Allahu xeyran kesîra. Di vir de tişkî bibêjim dixwazim. Peygamberê me Xaliqê me Rabbê me heqîqeten di Quranê Kerîm de pir dersekî mezin daye me hela ewanê ku em dibêjin em mele ne. Ew ya ji me re dibêje kî Perê wî çawa Xwedê Teala bi pêxemberê xwe edebê daye me kî ku em vê rêya anêka daîma ji kêleka feqîra bin, kêleka mexdûra bin, kêleka perîşana bin, dilê me bi wan bêşê, qelbê me bi wan re be, yanî zengîn tiştekî zengînê dernakeve. Wisa fehm.